Minutsini tulliuttuni 50-ini erlinnartuusivitsinnit tigulaarissaanga. KNR TV-p toqqorsiuianit assigiinngitsunik porninik katersisimavugut, tamassilu isiginnaarluarisi. Siulliullugu takusassagut tassaapput 1980-ikkut aallartilaarneranni immaqa KNR TV-p oqaluttuarisaanerani rockimik nipilersortartut immiussat siullersaat, tassalu Nuummi nipilersortartut ilaatigut Simik, Asallut, Qarsoq kiisalu Paatit uani takussavasi. Taannalu Nuummi aamma festivali siullersaannit immiussaavoq taaneqarlunilu Appitta. Takanna. Pilersaatit piviusuusut nalunngikkaluarlugit ilutsinniittuarpusi ilaana aja. Akornatsinni inuunasili peerutereertusi ilutsinniittuarpusi ilaana aja. Inuunerput ingerlatillugu. Inuunerput ingerlatsigu. Kingulissavut eqqaallugit. Kingulissavut pillugit. Iluamik piviusugamik tusartuaannartakkavut eqquiuartuarlusimmi ilaa. Aja, tamatsinnut tarnisigummi eqqugaasarneq annernartaqaaq isertugassaanngivittusimmi ilaa. Naa! Inuunerput ingerlatillugu. Inuunerput ingerlatsigu. Kingulissavut eqqaallugit. Kingulissavut pillugit. Inuunerput ingerlatitsigu. Inuunerput paaralugu. Kingulissavut eqqaallugit. Kingulissavut pillugit. Qujanaq. Unnuarsuaq taaqisoq naapippakka unnuap inui. Nalliullunga qimaavunga soormitaavaana malersuinnaraangat. Ullukkut sinittaraat taarsilersumi eqeertaraat. Ullukkut sinittaraat taarsilersumi eqeertaraat. Taarsilersumi imertaraat. Inuit sunngitsut saassuttaraat. Unnuarsuaq taaqisoq nalliunnaqaaq aniffissaanngivippoq. Ullukkut sinittaraat taarsilersumi eqeertaraat. Ullukkut sinittaraat unnulersumi makittaraat. Suassumi tusaaguit nipimi. Akigiuk ima nipilimmi. Aappassaani tusaagukkit apeqqutissaqarpunga imatut. Aassakajuassami nipia. Aassakajuassami unissanak qaqugugut nipia. Akisumik qamortamik terianniami. Takusoriguit illoqarfimmi oqassapput inuit ajortilaarsimasutit illit. Aassakajuassami nipia. Aassakajuassami unissanak qaqugugut nipia. Aassakajuassami nipia. Aassakajuassami unissanak qaqugugut nipia. Akisumik qaqortamik terianniami. Takusorigumik illoqarfimmi oqassapput inuit ajortilaarsimasutit illit. Aassakajuassami nipia. Aassakajuassami unissanak qaqugugut nipia. Qujanaq. Ajortummut aallartaa. Ipaatsumut kuuppalaa. Tupinnguaq napparlugu nunamut. Tupannavaajaranguit tusarnaaginnartigit. Kangerlunnguup paavanut. Pissutigut ningippagut. Nisarpalaartusaasalerlugu. Napittoqartussanngormat. Tupitsinnut uterpugut. Rock and roll. Qujanaq. Qujanaq. Alianaalluinnarput. Tulliullugu takusassagut tassaapput Leif Emanuelsen, Martin Løvstrøm kiisalu Rino Grønvold atoraat Sooq, taanna Alikusiarfimmi 2006-imi immiussaavoq. Takanna. Maanna immaqa utoqqasaat nuannarisinnaasaat tikilaassavakka. Alikusiarfik 1994-imi immiussaq Kai Olsen, Peter O. Petersen kiisalu Jakob Petersen taakkualu appissavaat Unnuit ilaanni kisimiillunga. Unnuit ilaanni kisimiillunga pisuttuarpunga. Arnaq ataaseq naapinniarlugu. Uummatigami sajuppoq arnaq taanna piinnavillugu. Neriuttuarpunga naapikkumaarlugu. Sussarinngivippaatit taamakiliornagu. Takusarparami angut allat sammigareqqaamagunarnatik. Aammami aasiilleqarneriamik pilerinanngivikkavit. Auniinnarammi sussarinngivippaatit. Aa, qanormi taama iliussava neriorsuereerluni. Uangattaarmi aamma neriorsoreeranni. Angajoqqaavik oqarnissara ittooriinnalerpara. Itigarnissarami kanngiinnalerpara. Sussarinngivippaatit taamakiliornagu. Ilumoorlutimmi aasiit uku ittoorneq ajugaaffigisussaavat. Nalunngilarami arnat tassunga tamaviaaraluartutit. Auniinnarammi sussarinngivippaatit. Sussarinngivippaatit taamakiliornagu. Ilumoorlutimmi aasiit uku ittoorneq ajugaaffigisussaavat. Nalunngilarami arnamut tassunga tamaviaaraluartutit. Auniinnarammi sussarinngivippaatit. Tulliupput nipilersoqatigiit Niki, taakkulu Jorsi Sørensenimit aqunneqarput, taakkulu imerniartarfinni nipilersortartuupput taamanikkut, unalu immiunneqarpoq 1999-imi. Atussavaallu nammineq. Leif Emanuelsen, Martin Løvstrøm kiisalu Rino Grønvold tusarfigeqqissavagut, taakkualu appissavaat Nipilersoqatigiit sumi atugaat Upernaaq. Takanna. Upernaaleqaaq, kiatsileqaaq, nalunngilara nuannersisoq, nuannersisoq, nalunngilara. Upernaamut pivugut maannami aapinga seqineq qilanni kisimi. Avunga pivunga maannami kussernit supigami apuatsitama. Upernaamut pivugut maannami aapinga seqineq qilanni kisimi. Avunga pivunga maannami kussernit supigami apuatsitama. Upernaaleqaaq, kiatsileqaaq, nalunngilara nuannersisoq, nuannersisoq, nalunngilara. Unnuk manna naggataarutigissavarput Kalatooq. Leif Immanuelsen, Martin Løvstrøm kiisalu Rino Grønvold taakkualu appissavaat. Saqisaaq, avalakkusukkussi takanna, unnugissaarisi.